shiˉ g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 9 te leh 10 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 9 te leh 10. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Daꞈ ve htaꞈ co caˇ te-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi ve lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ teˇ tawn lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te tuˬ g'a k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ve bon hkawˇ awˬ lawn lonˉ lehˬ, yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Co caˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve bon hkawˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw nyiˇ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw nyiˇ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ moˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ. Kanˉ te ve pa taw teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve pa taw, yonˍ k'o g'a-oˬ ve k'o, ngaˬ hui naˬ taweh te-a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ hk'e te-a veuˬ k'oˆ leh tawˆ la ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Antinomianism, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ leh tawˆ la leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve yawˇ g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ k'o, awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te-a ve yoˬ. Chaw tiˉ pehˍ cawˇ tiˉ ve pehˍ ve yoˬ. Hk'awˇ cawˇ hk'awˇ ve yoˬ k'oˆ leh tawˆ la ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ moˍ tawˆ la ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ce ka leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ coˇ caˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ moˍ kaꞈ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ chi piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ te ve yoˬ. Moˉseˍ piˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ hkawꞈ a 13 maˬ te teh ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ co caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a na ce ka leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw tawˆ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chaw chi teˇ moˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ leh awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, shaˉ naˉ lo taˍ leh te piˇ ve leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a suh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ to yawˇ g'a suh taˍ ve yoˬ le. Hk'e chaw chi nyiˇ moˍ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ le. Awˬ to te ve awˬ co ha maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, naˬ taweh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ to te ve chi awˬ co ha maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve paˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ ve, daꞈ ve htaꞈ g'a te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve htaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ maˇ te gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve kanˉ maˇ te gaˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ sheˍ le k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e ve nyiˇ moˍ, chaw chi nyiˇ moˍ chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ cawˬ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw chi nyiˇ moˍ htaꞈ yaꞈ nyi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 7, 9, 10 hpehꞈ ve le. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a k'oˆ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'aꞈ iˉ chehˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ uiˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hui hkanˍ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a sheˍ ve chi lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ, g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'a g'euꞈ ve, ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu te-a ve g'a g'euꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ te-a leh mvuhˇ naw hk'oˆ shaw hpoˆ g'a ve, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo te-a leh mvuhˇ naw hk'oˆ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ naˍ riˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ chehˇ-a htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw k'oˆ ve hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Shu awˬ moˍ kaꞈ lehˉ chehˇ-a htaˇ chi yawˇ awˬ to tehˬ tehˬ maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ-a htaˇ, yawˇ ve awˬ to tehˬ tehˬ oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le le. Chaw maˇ mawˬ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e nyi ma dawˇ chehˇ le. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw te ve kanˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ k'oˆ le, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve hk'aw te yaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ meh k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw ga te yaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve nyi ma leˬ ve hk'aw taˇ ve ga piˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve yoˬ le. Taˇ ve teˇ pawˆ le le g'aꞈ gaˬ ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ awˬ pon awˬ hponˇ po taˇ ve k'o hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve nyi ma leˬ ve hk'aw taˇ piˇ taˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo taˇ ve, taˇ ve teˇ pawˆ chi awˬ hk'e shehˆ pawˆ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˇ k'o shehˆ pawˆ bon g'a ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te g'a le k'oˆ k'o, taˇ piˇ gaˇ caꞈ, ha k'aˉ caꞈ, taˇ piˇ gaˇ caꞈ dawˇ chehˇ htaˇ awˬ bon teˇ pawˆ g'a ve ceˇ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e, oˇ hk'e taˇ piˇ gaˇ caꞈ dawˇ leh taˇ tuˬ yuˬ leh taˇ piˇ chehˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui taˇ piˇ chehˇ ve taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ taˇ ve shehˆ pawˆ awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, haꞈ pehnˇ ha k'aˉ nyi ma liꞈ hpu hk'aw taˇ piˇ ga piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ leh htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na haꞈ na nyi laˇ tuˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ shehˆ hkawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, teˇ, nawˬ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ taˉ le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ na nyi laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ taˉ le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ na nyi laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma ma ca g'a taˉ le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hk'aˬ ma ma ga piˇ taˇ piˇ taˉ ve le tehꞈ na nyi laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la taˉ le tehꞈ na nyi laˇ ve aꞈ kehˉ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma ma g'a coˇ caˇ leh ga te taˉ peuˬ le tehꞈ na nyi laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ taˍ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ leh g'euꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ maw chaweh maˇ g'a teꞈ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpu ce mawˇ jeˬ hk'aˬ ma ca g'a taˉ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ ma ma ga piˇ taˇ piˇ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ na nyi laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon hk'aˬ ma ma g'a ga te taˉ peuˬ le k'oˆ ve teˇ hpaˍ na nyi laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 90 k'oˆ la k'o, awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ te-a veuˬ. Daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a ga te-a veuˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 11 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ te taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ te ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ geh g'a ga te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˉ awˬ pon g'a ga coˇ caˇ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ uiˍ ve ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'a chehˇ tuˬ ve leh, moˬ naˆ hoꞈ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha co co taiˍ taiˍ gu laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ve kanˉ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, ha lehˬ ve ha k'aˉ ve nyi ma leˬ ve hk'aw taˇ piˇ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ga te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a g'euꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.